Onde vai? Para, tío. Si pones el culo, yo me salgo. Que si non me motivo. Pon el culo, ya te siento. Cousas do outro lado. Me acuerdo, tío, como si fuera ayer o primer día. Es que cuando estás en el instituto dices que eres un puto viajero. Pero es que me sentó al lado mío e non me caía. Ya, yo pienso eso. Vamos, venga, todos ahora. Dalle, como sea. Venga, que se me quema el culo, dale. Todos murieron, macho, porque murieron todos. Bueno, ya está. Vale, pero porque teño compañía. Arriba xa non hai nada tampouco. A ver, tío. No, porque a nosa se puxo pa lá. Había cierta parte de alá. Ni alcohol, ni cerveza, ni agua. Ni hostia. Eso es un camarero. Eu? Que? Tomar a caña. Ai, é meu. Que calor. No, se subía, se suspendía. No, pero que non tempo non chovía? No, hasta media hora antes. Estaría molladiño iso aí ahora. Non chovía, non daban chuvia, sabes? Desde pola noite. A radio, hoxe pola mañá, yo te la estaba escuchando e dixeron, Dixeron nada. Dixeron, ás 2 da, está, fai calor en todos lados. E hai temperaturas altas en todos lados, menos na Galicia. Sí, facía. Nada máis que non hai luz aquí e non che sale a cara. Por favor, Pareces non me a Venga, corre. Por outro lado, vamos pa lá, pa lá. Ala, tira pa aí. Nada.